Widih, lihat teman-teman, ada banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. So colorful. Oh, ternyata terkena lumpur. Ayo kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Blue color, pink color. Widih, gokil. Wah, unik sekali. Ini mainan apa ya? Wadidaw, so cool. Widih, ada animal juga. Ini kendaraan berat sepertinya. Super duper keren. Oh, kecil sekali. Lihat teman-teman, ada yang besar juga. Wah, mantul sih. Wow, so beautiful. Yang ini ada belalainya. Wow, mantul. This is blue color. Widih, mainan terakhir beroda 2. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Mainan yang pertama, yellow color. Keluarlah motor Harley. Wow, so cool, keren sekali. Mainan yang kedua, blue color. Keluarlah mobil monster. Wow, gokil. Yang ini super duper keren. Widih, green color. Ayo kita bersihkan. Ternyata mobil balap. Wow, amazing. Sangat asik sekali. Widih, yang ini bentuknya sangat panjang. Keluarlah kereta cepat. Widih, mantul, mantap betul. Wah, yang ini apa ya? Sangat unik. Ternyata mobil pemadam kebakaran. Wow, gokil sih. Yang ini sangat keren teman-teman. This is green color. Mobil balap sepertinya. Keluarlah mobil Formula One. Norris, get back that place. It looked like he'd reclaimed it. They were swapping the positions. Poor launch off the line. Widih, mobil yang sangat cepat. Wadidaw, yang ini apa ya? Rodanya sangat besar. Dan ternyata mobil jeep. Wow, so cool, asik sekali. Oh, yang ini bentuknya sangat unik. Apa ya? Keluarlah Rabbit and Vision. Hello, friends. Widih, gokil. Mainan selanjutnya, pink color. Keluarlah truk molen. Wow, fantastis, keren sih. Widih, hewan berkaki 4. Dan ternyata seekor kuda. Wah, yang ini super duper keren. Mainan selanjutnya, ini hewan apa ya? This is seekor panda. Wow, so cute, lucu sekali. Lihat teman-teman, yang ini seperti kendaraan berat. Keluarlah loader. Widih, yang ini sangat berguna sekali.
Wah, yang ini besar dan ada sayapnya. Ayo kita bersihkan. This is pesawat terbang. Wow, so beautiful. Yang ini mainan apa ya? Berwarna blue. Ternyata kapal laut. Wow, so cool. Yang ini sangatlah keren. Oh, keluarga anomali sepertinya. Ternyata cappuccino assassino. Assassino, cappuccino, assassino, cappuccino, assassino, cappuccino, assassino. Wah, gokil sih. Yang ini juga keren. Widih wadidaw, yang ini ada belalainya. Ternyata seekor anak gajah. Wow, so cute. Widih, beroda dua, sepertinya keren. Keluarlah motor balap. Wah, mantul. Yang ini sangat keren. Mainan terakhir berwarna yellow. This is mobil polisi. Wow, so cool. Semua mainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa subscribe.